Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king katlung aldo ning kekatamung Triduum, Misang Parangal king Birhen ning Guadalupe. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Patrick Figueroa and family, Bumanlag family, May Ruding Gonzalez and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan da naman di magmasusi king aldo dang kebaitan, di Rosemary Punsalan. Kapasalamatan king anibersaryu ning karelang panga-ordain, Father Reynaldo Cruz, Father Conrado David, Father Fernando David, Father Juan Danilo Dizon, Father Alex Dizon, Father Edgar Panillo, Father Rafael Sedek Paras, Father Homer Policarpio, Father Pedrito Sichon, Father Ramon Torres, Father Sotero Yutok Jr., Father Eli Dizon, Father Jose Ronicao, Father Lindon Valenton. Special intention, Ditz Enita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Reselina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Edgar Daluz, Marie and Bert, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, Florencia Mercado, at Sydney Obenario. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Ramon, Father Aristotel, Most Reverend Enrique, Estelita, Father Marius, Monsignor Damaso, Kervin, Rodel, Josefina, Loreta, Alejandro, Jose Senior, Jose Junior, Milagros, Victor, Bienvenido, Patrocinio, Paul, Johanna, Jesus, Priscilla, Emily, Juan, Rosario, Mercedes, Pedro Senior, Baldomero, Felicissima, Teresita, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu pu. Atyu tana king tauling aldo ning Triduum tamu para king piyesta ning Our Lady of Guadalupe. Pangatabe tang matampang a pagmasusyan iti, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at manyad pamung tawad at pakalulu king Apung Ginu. Uling mayna ke lub at tatakut, kulang a kapanaligan king degulan mu't upaya, Ginu, pakalulu. Uling kulang ke kasalpantayanan, ing atyu keka, ing upayang mamatawad kasalanan, Kristo, pakalulu. Uling maralas keng mililisya king dalan ning kabanalan, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mitmung pakalulu mu sanang pakiramdaman ding kekeng panalangin, kambe ring dalise at masigasig a kapagnasan, mikanasa ke sanang maging karapat-dapat magmasusi king makapagmulala nang misteryo ning pamikatawan nang tau ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing desiertu magsaya ya, at karing gabun a alang ulaga, sibut lang sampaga. Ing desiertu, dalit ya at kulisak king tula. Maging anti ya karing bunduk ning Lebano king leguan na, at maging mataba ya anti ring marangle ning Carmelo at Saron. Akit ning balang metung ing ligaya ning Ginu. Akit da ing keyang degulan at upaya. Dinan yu lang sikanan ding gamat a mapagal at ding tud a gagalgal king pamangalambut. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ba na kayung iligtas. Daratang ya, ban ding kekong kasalang, keya lang parusan. Manakit la ring bulag, at ding maklak, makaramdam la. Ding pile, lundag la at terak. At detang pipi, kulisak la king tula ra. Magus ing danum, libutad ning desiertu. Maging dagat-dagatan ing mapaling balas, at ing malanging gabun, kumatmu yang sibul. Karing lugal a sadya rang tuknangan ding animal a tsakal, tike at timbu ing tumubu. Mika malwalas a dalan karin a mayaus, ing dalan ning kabanalan. E makadalan karin ing ninumang makasalanan, ni e la makapaglinlang ding mangmang karing daralan. Karin, alang mayakit a leon, ni e la lumabas man ding animal a mitmung bigsikan. Detang linigtas ning Ginu, ilang dumalan king panuli ra, king karelang tuknangan. Miras la Jerusalem king mitmung tula, daralit at kukulisak king saya. Maging maligaya la kapilan pa man, lungkut at kalingasngasan mawala ngan. Ing amanu ning Ginu. Datang ya ing kekatang Dios, ban iligtas na katamu. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman. Uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas, karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad, manatili ing keyang lingap. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul naman ibat king labuad, at ing katuliran matsyo ibat banuang matas. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Isadya ye ing dalanan ning Ginu, itulid ye ing dalan a keyang tuntunan. Ding sablang tau, akit da ing pamagligtas ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Misan a aldo, kabang Jesus tuturu ya, makalukluk la ring mapilan a Pariseo at eskriba, a menibatan karing mialiwang balen ning Galilea, Judea, ampon ibat Jerusalem. Ing upaya nang pakayap ning Ginu atyu kang Jesus. Darala de ring mapilan a lalaki ing metung a paralitiku a makabili king metung a pagkeran. Buri reng ilub king bale ban ilapit kang Jesus. Uling dakal la ring tau, ala lang adalanan ba reng alub. Inya inukyat de king bubungan at biklas da la ring tisa at karin de inugus ing pagkeran na busal ding tau at king mismung arapan nang Jesus. Inyang ikit nang Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, ngana king lalaking masakit, "Kakaluguran, mipatawaran la ring kekang kasalanan." Misabi-sabi la ring eskriba at Pariseo, ngara, "Ninu iting magsalitang kalapastangan king Dios? Alang makapamatawad kasalanan, nune mu ing Dios." Dapot balu nang Jesus ing karelang isipan, inya ngana karela, "Bakit makanyan kayu isipan? Isanung mayan sabian, 'Ding kasalanan mu mipatawaran la,' o 'Talakad ka at lumakad'? Patunayan ku kekayu king ing Anak ning Tau, atin yang kayupayan mamatawad kasalanan keti sulip." At kanita sinabi na king lalaking paralitiku, "Talakad ka, pusanan me ing pagkeran mu at muli na ka." Kanita mu rin king akakit da ngan tinalakad ya, pisanan ing pagkeran na, at minuli yang pupuri king Dios. Ila ngan lubus lang mengasdan king mitmung takut, pinuri reng Dios at ngara, "Makapagmulalang tutu ing ikit tamu ngeni." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Atin pung metung, atin lang metung a istorya deng Kastila. Atin kanung mitata, mipate la, uling atin yatang gewang matsura ing anak nang lalaki, nya megles ya pu ing lalaki, ing anak na, miras mu rin pa banua, ing e la mikit. Nyang kai, aisipan ning tata ing patawaran na ning anak na. Inya memaskil yang karatula kareng makapadurut king karin, king balen da, king Spain. At makasulat karin ngana, "Dear Paco," ngana, "pakikitan mu ku," ngana, "o mikit kata," ngana, "king plaza, arapan na ning bell tower," ngana. "Petawaran da na ka, kaluguran da ka anak," ngana. "Ing kekang tata," ngana, ketang lalam. Na. Ay pala, ita palang date ne. "Pakikitan mu ku," ngana, "o mikit tamu keng Domingo, kening plaza, arapan na ning bell tower," ngana. So, patawaran da ka, Kaluguran da ka, anak, ing tata mu, ngana. Angkay miras pa ing Domingo, ne, uling paku ing lagyu ning anak na, anyang karas karin ning Domingo, 10 lang paku reng pepakit king plaza. 10 lang lagyu da ngan paku. Ing buri na sabian, 10 la siguru ng anak deng megmasya sa buntuk at akapatad reng tata ra, at ngeni riguru retang 10 a reta, mantun la ngan kapatawaran kareng tata ra, na pepakit ya. Ani siyempre, karetang 10 paku a reta, yang metung ya itang anak na nitang tata. Na. E, buri ke pu itang istorya kasi siguru makanyan tamu ngan, mantun ta ngan kapatawaran. Mantun ta ngan kapanupayan, kapagpasensyan. Potang migkamali tamu, potang mikasala tamu. Alub ta namu, e ra kata pagbardagulan. E ta ra kata pandikdik. Lalu nang e ra kata isakwil. Kasi migkamali na ka, kaybat mangasakit pa nga man ing sabian da keka, ne. Dong kaya pu, kareng mikasala, ila nang mikasala, ila pang matas a boses. Ila nang migkamali, ila pang matas a pride. Ne. Ne, tipung makanyan, e. Pero keng normal, potang mikasala makanyan, siyempre, nung aminado kang sarili mu, ita, migkamali na ka, mepalpak na ka, kaybat, o ita pa, panagkasan da ka pa, dikdik da ka, pamakarine da ka pa. Inya, nung atin tamung buring damdaman, potang makanyan mepalpak tamu, mikasala tamu, yapin mu itang amanung patawaran da ka, pagpasensyan da ka, tang, ari mu na intindian yan, no? E mu na isipan yan, tang makanyan. E, ita pung manyaman a damdaman, ne. Anya keni pung kekatang ebanghelyo ngeni, o ine, ining taung paralitiku, abuat-buat da reng apat nang kakaluguran, o nung kamag-anak la man deni, nilapit de king Apung Ginu. Ating minunang linwal king asbuk ning Apung Ginu, aliwa man kayap na, kumayap na kakanyan. Nune, ing minunang amanu linwal king labi ning Apung Ginu, ding kasalanan mu mipatawaran la. Kasi pu keng kareng Hudyo, maniwala la nya sasakit la uling mikasala la. Konektadu yang palaging sakit king kasalanan a gewa ra. Nya balamu guilty la. Anya ing paninayan da, ing mipatawaran la ketang nanumang atrasu da. Nya keni ning Apung Ginu, uting minuna nang sinabi keng tau, ding kasalanan mu mipatawaran la. At e wari pu, o yan ing sangkan nung bakit mibait ya ing Apung Ginu kekatamu. Yan ing sangkan ning Pasku. Ing Pasku, gaganakan taya, pagselebran taya, e uling dakal a magregalu, e uling ating kalame, e uling ating reunion, mamanuli la reng kamag-anak. Actually, nung pakasurian taya nya, pagselebran taya ing Pasku, kasi ing Dios, meging kalupa taya, meging tau ya, e bakanta parusan na katamu king panyatang na, nune bang patawaran na katamu. Dinatang ya ngana, e bang usgan ne ing yatu, nune bang iligtas ne at ikabus ing yatu. At patse sinabi mung ikabus, iligtas, buri sabian, king kasalanan ning tau. Anya, ini pu ing gaganakan tamu ngening Pasku. Ing Dios, meging kalupa taya, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. Bang ing bitbitan na, dala na kekatamu ing kapatawaran. At sana pin pu itamu naman makanyan. Potang ating mikatrasu kekatamu, nung puntalan tala bale, sana e tala puntalan bakanta pakipaten tala. Potang puntalan tala bale, sana e tala puntalan karin bakanta palablaban ta pang lalu ing api ning pate. Nune, santing nung dalan tamu ing kapatawaran ampong pamikasundu. Uling yan ing dela ning tune Pasko, ing minunang Pasko, ing Ginu tamung Jesucristo. Amen. Ngeni pu kekatamu lang yatad king Ginu ring sabla tamung kayadwanan. King balang kayadwanan ngatang makibat, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manatili ya sa ing Ginu king keyang Iglesia, at parati nang ipaglualu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Maging payapa sana ing kekatang kapanaunan, lalam ning keyang pamanganlung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ipawi na sana ing sakit, idayu ing danup, at ilako ing sablang kagutgutan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Manatili ta sanang tune talapatutu king keyang lugud, para king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tamung kapagnasan. O lubus mayupaya at kapilan man mabie Dios, ala kang nasang mabating nune miligtas la ring sablang tau. Mitmung lugud mu sanang pakiramdaman ding panalangin ning kekang balayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kekang ganaka, tanggapan mu sana rin ing kekeng ain, ayampang mi la keka, uling minuna mung binye kekami. Pakinabangnan mi no man sa keti king yatu, at tairan da kami king alang anggang kaligtasan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na. A ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Dios a Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. At datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manineng subling mie, lalu na ing talasuyu mung di Obispo Ricardo at Padre Aristotel, kambe di Norma at Romeo, at ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Pu mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu pu, kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sa kasming amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakinabangan mi la sana reting misteryo ning kekaming kaligtasan. Agyamang mabibie kami busal ding bage lilipas, gawan da na ke man sanang mau karing katutuan ning banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ya ume tana ngeni, paligayan taya ing Dios kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan.